Khulise. Notun khulise? Notun, notun ase. Oh, bhal ase. Morom pura chalabo lage, aunty. Acha, acha. Ekdom bhal bhal na. Mangan de, aro bishi loile to sosta pura de. Hoi? Hoi, bishi komti pura dibo. Oh, acha, etu bi bhal khobor ase to. Hoi, hoi, hoi. Luzi to. Iman dangor dangor ai. Wah, wah, wah. Ami khan phale to iman dangor to napai to na. Bishi dangor ase de etu to ai. Etu bi kg kore? Kiman ase? Suka mas bishi bhal ase. Alag alag na. Majin bi bishi bhal ase ai manu. Aro suka mas bi bhal bhal ase. Malik, etu kobi tu kiman ase? 80 kg de. Etu bi bishi bhal ase to. Etu bi kiman? Kiman? Etu bi 80. Ha? Etu bi 80. 80 na? Bishi bhal ase ai. Hoi, hoi, khabole bishi. Hi, Majen. Aya, mircha tu bishi fresh na? Acha, acha. Aya, so fresh ase. Bhal ase de. Ayo, raja mircha tu ai. Etu raja mircha kg kiman? 650. Kiman ase ek pua de? Ha? Ayo, etu ai, luzi to. Iman dangor dangor ai. Wah, wah, wah. Ami khan phale to iman dangor to napai to na. Bishi dangor ase de etu to ai. Etu bi kg kore? Kiman ase? Etu kg kore na? 120. Oh, bishi dangor ase de, bhal ase. Etu kot pra ana ase? Kuchuru side pra. Aya, bishi bhal ase. Ai, iman dangor dangor mostu mostu ai. Wow, sabi ai. Hello. Aru chicken khan toh kati kena tai khan enika rakhi ase toh ai. Wow. Bhal ase. Okay. Dimapur te toh enika ai. Bhal bhal. Kati kena enika rakhi ase toh ai, aru enika bikai ase ai. Majani toh kg te kiman ase? 250. Fresh toh? Oh, bishi til til na? Ai, til toh sabi ai. Bishi bhal ase mangso toh ai. Ha? Ba, hi. Bhal ase na? Acha. Thik ase, thik ase. Acha, acha, acha. Okay, okay, okay. Okay, thank you. Thank you na. Mokai bi bikai ase na? Kot pra anise? Rangapahar. Etu khan sob toh fresh na? Hoi, sob fresh, sob local. Etu bi loi lobi, etu bi notun olaise. Ha? Zugni, zugni. Oh, etu. Hi. Etu suka mas na? Suka mas bi bhal bhal hi pai ase. Suka mas bishi bhal ase toh. Hi. Suka mas bishi bhal bhal ase toh. Bhal ase. Etu ki ase? Etu ki? Puka. Etu kiman ase? 100. Oh, etu 100 ase koise ai. Bishi ase ai. Aya, bikon tu iman dangor dangor na. Bishi dangor dangor ase toh. Suka mas bishi bhal ase. Ha? Lobi kwa? Acha, acha, acha. Suka mas bishi bhal ase. Alag alag na? Aya, majin bi bishi bhal ase ai manu. Aro suka mas bi bhal bhal ase. Ki? Ao. Kuntu? Etu? Oh, etu sambal rakhi na ase na? Acha, acha, acha. Etu bi upor loi dibo. Oh, acha, acha. Aro mas bi kisim kisim alag alag bishi notun notun bhal bhal ase ai tai laga dukan te ai. Bishi bhal ase. Bishi bhal ase de. Suka mas toh alag alag notun notun hi ahi kena ase ai tai laga dukan te bishi ase ai. Tate. Oh, acha, acha, acha. Hi. Naya khulise aunty. Ha? Naya khulise chicken. Notun khulise? Notun, notun ase. Oh, bhal ase. Isor morom pura chalabo lage aunty. Acha, acha. Ekdom bhal bhal na. Mangan de, aro bishi loile to sosta pura de. Hoi? Hoi, bishi komti pura dibo. Oh, acha, etu bi bhal khobor ase to. Hoi, hoi, hoi. Hoi, hoi, hoi. Notun khulise aro sosta pura dibo na? Dibo, dibo, dibo. Acha, acha, acha. Ai, tai laga dukan te ahi kena murgi mangso lobi ai. Aro mangso bi bishi del del. Bishi bhal ase, ekdom healthy ase aunty. Hoi, hoi, hoi. Mangan naya khulise. Bhal dibo aunty. Isor morom pura ahi thakibi de. Acha, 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 acha. Sob manu yate ahibi tai. Acha. Notun khulise aro bhal dibo koise. Thank you na. Aunty. Acha, acha. Ki search kuribo lagibo aunty sabole? Ha? Video sabole to. Thaki de. Crepes tu kiman ase? Ha? 370. 370. Aro etu apple khan? 140. Hai. Bishi bhal bhal. Aro apple etu tu bishi bhal na, alag na. Ayo, etu kiman? 300. Oh, bishi bhal ase to etu tu, ai. Acha, acha. Ayo, guava to iman dangor dangor ai. Wah, guava iman dangor ase de ai. Aiya. Moi to aji first time dikhi ase de, eneka guava dangor to ai. Aiya, bishi bhal ase. Aiya, fruits to alag alag bishi bhal bhal ase de apuna khan. Dimapur te to na. Etu persimmon tu kiman ase? 260 ase. Ha? 260. 260. Aru kiman para dibo? Lobi na, 250 wholesale ase. Moi 20 kg lobo to. Wholesale para dibi na, na? Morom para. 250 wholesale ase. 250 wholesale. 260. 250 wholesale. 250 wholesale. Bishi bhal ase ai. Moi 20 kg lobo to. Lobi. Na, olop kom kuri dibi na morom para. Etu na pai to, wholesale para 250 jai. Aru 280, 270 eneka bikai. Hoi. Aru orange bi kiman? 100, 100. 100, kg te 100 na? Hoi, hoi, hoi. Eh, bishi bhal ase na? Hoi. Etu bi bishi tai la dukan te bi fresh ase ai. Aru etu machine bi bishi bhal ase ai. Hi, Gubina.